Hello everyone, welcome back to my channel. Aji toh apni la osor te ekdam khushi pa la ekta video loina ahi ase. Ki ase koile toh moi para bhabna kuri thaka la ekta dangor kam hoise. Moi nimite bishi dangor kam kuri dise apni khan para. Moi para nohoi, apni la support, apni la morom para moi ke aji toh 1000 subscriber hoise, 1K pongjai dise moi la YouTube channel te. Etu para bishi apni logot te khushi pa laga etu video loina ahi ase. Moi kinaka pongjibo na, 1K hoile bi kitia pongjibo na, enaka moi bhabi thakisile. Thik aji saisile 1K hoina paise. Moi toh hoise mon para tereng tereng ahi ase. Eman khushi paise etu para taratari koina video ekta enaka apni logot te khushi pa la ekta video toh banabo lage enaka moi la mon te bhabi na moi etu video ekta banai ase. Aro moi bishi ekdam specially ekdam khushi pa toh ki ase koile toh, etu ami laga brother, tai bi YouTuber ase. Aro tai toh moikhan Naga Nation kam kura ekta chokra ase, Naga Army, Mochangli ena Sangtam, Mochangli Sangtam ase. Tai para, tai la side te para, tai la family members khan kiman moi la support moi ke morom dikhai dise. Apni para enaka moi ke morom kurina apni la side te para kiman subscriber loina ani dise, bishi khushi paise. Aro comments te bi apni la side te para subscriber ase de, apni la side te para ase koina bishi brother Mochangli laga family members khan ase koina bishi jun para moi ke comments kurise. Etu dikhina moi bishi apni ke bi khushi paise. Aro tai la family members khan, tai la subscriber khan logot te bi ekdam khushi pa laga ekta kotha janai di ase. Aro specially brother ke bishi tai ke moi toh dibole eku nai, hoile bi Isor para apni logot te apni laga life aro apni laga nation kam kura ke Isor para bless kuri dibo, enaka ami hope ase. Aro apni khan, moikhan para apni ke enaka prarthana te madad kuri dibo. Hat te eku dui nathakile bi, aro moi bi para tak bhal bhal video khan aro para tak para apni osor te ani thakibo. Etu nisna apni bi support kuri thakibi moi logote, aro video khan toh bhal para skip nakurina morom para sai di thakibi moi la te bi. Etia toh moi ke 1K subscriber toh hoise, hoile bi viewers khan lagi ase, view kura khan lagi ase, aro view hours khan lagi ase. Aro ki kobo, moi la YouTube toh monetize hobole. To etia tak to ena to eku hua nai, khali subscriber 1K hoise, etu hi khushi paise. Hoile bi etia bi bishi dangor kam aro baki ase. Etu karne apni khan para para tak morom support di thakibi enaka moi bi etu video loina ani di ase. Aro apni khan laga morom para aji 1K pongjabo para toh bishi khushi pa la ekta video apni logote. Thank you so much. Aro brother, apni ke bi bishi khushi pa laga janai di ase. Thank you so much.